morning everyone, welcome back to my channel. Jotono lamsogo nokno teisa Resmani family o. Hwnkhe tini tambar, tini sonibar sina. Tini sonibar ang bisu sukur video salam ya, salamani karon wngkha ang je budbar dino video salammani. O budbar dino bo ang horo maisa bai thwi paikha, ang tei video last end khaina rungliya, rungliya ya. Rungo, hai phano khaina pogwi thangkha, mutwi thang paikha mai chaino. Hwnkhe bisubar bai sukurbar ang video khlailiya, karon wngkha ani bwsano bisubar dino, emno bisubar dino kha kisa jerainai hinwi tongmani, khaya hinwi tongmani, sukurbar khai phinai. Bisubar dino ani bwsano tika rikha, second dose bo, jebo der maso matai abo nakha chwng, arai mas ni ba chwng tabuk sina o aphuru ani chwrai hamya wngwi tongmani bai ang aphuru naliya. O injection kaisa no rwo, debara yakungo abono market phulwi tongkha. Hwnkhe bisubar ni sakni hoite lummani, miya sukurbar thangkha, miya bo sapung lumsukha. Hayung ang tei video rok salamliya, bo lumwi tongmani bagwi. Miya sakni hoite khe tei lumliya, o injection rwjakmani jaga ba phulwi tongo, waisa kutung wngwi phulwi kwchak wngwi tongkha. Ang nokno olo phunukgano. Hwnkhe abono ta miya tei ang video salamliya, bisubar ni tei emno salamya hinwi tongmani no. Hwnkhe bo lumjak kha bo hamya. Miya chini bo kaisa jaga thanani plan tongmani sukurbar. Tei chwng thangwi manliya, chwng abo sombaro thangsinai hinwi tongo. Ar he bini MRI khaimani, MRI report bo phaikha. Haiphano abo chwng thangwi naiya kho, abo kisani dol bibo jebo GB o doctor khainai medicine o bo abono nakha. Hwnkhe sahorkha bo tamo wngkha tamo wngya. Haiphano ang nokno tabuk saya kho, ang pore tei pore o Sanjeev sir bai, mane chwng je doctor phunukmani o doctor aro thangwi confirm wngana. Tamo karon tangwi hai wngkha, o hai wngkha. Erpor ang norokno sawano MRI ni report ani chwraini tamo problem wngwi tongkha. Hwnkhe tabuk ang phungaio miya ang dotin thukha, o swkang horo ma thuyani bagwi, bisubar horo ma thuyani bagwi miya hwnkhe ang dotin thukha. Swkang swkang mai, sayung thaichung mai sei, swkang thukha ama khor, khoroknwi ma hwnkhe kisa borok mai se chaya, ang khe borok swkang bwsano twi thukha. Hwnkhe ta khe phungaio bwsama loge loge no ang khe mai ugwi thangkha. Hwnkhe tei phungaio khe chini nogo bo udia gangla bai aluri baja mungsa khaikha, hwnkhe dal to tongo no, dal to ang chaya. Hwnkhe tai khakluk sina ama, khakluk borok ya da? Ha? Khakluk borok bai athukura songo. Bo kisa tini phungaio twi rwphaimani ang kisa swkang no bwsao ang bwsakha, mwkhang sukha, bwsano charikha, kisa sui tongkha, takha mai chanani phai. Mo hinkhe khakluk bai athuk ri songmani, ar mo hinkhe udia gangla bai alu baja, ar por oro hinkhe miyani muya bwtwi tongo, sora bai miya horni muya bwtwi kisa thokjakha, tak abo nai chana hin khe tho tabuk mai chai nagan. Ta phano kebo le mai chaya kho, ang no puila mai chai tongo. Hwnkhe kisa ni khe bai ang sorok gana ni chini je dogan nok rwnai hinwi chwng nok tangmani. Hwnkhe abo tamo dogan rwlainai abo plan khailai tongo. Hwnkhe ta kisa barinda tikhlai mani, o barinda no bo tabuk aro dalai rwnai hinwi borok phaijak, abono phunugwi tongo. Hwnkhe ama hwnkhe babuni kichim rok suna thangkha. Ang ma hwnkhe yang babano sari tongo. Bo babu hwnkhe thoknai yang thangkha driver bai. Driver phungai khe sok paikha. Mai chai phaikha tabuk, chamani kisa balokha, hwnkhe kisa bo sok paikha, hwnkhe aswk kok sai tongkha khe yang ama khe ri sui, oro aswk tongkha, are kwkhwrang khoroksa khe oro. Hwnkhe ani ayang bisna bo tisa jaya kho ta phano. O kono hani busuk chagwi tongkha bini. Tongo, tongo, babu, tongo, tongo. Oko opti khe. O thela di rwkha ta nambo. E moti khe suchi yormani aswk abo bai sini hani. Pura chagwi phulwi tongkha mo jaga bo. O opti khe suchi yormani. O baba, o baba, baba. Chak sugwi phul sugwi tongkha haino kutung hai khe rwkhe. Kutung saiman. O baba, o baba, dukhu manjao, dukhu manjao. Tabuk hinkhe bini nana bai asromo thangwi tonglaio. Ar ama hinkhe tabuk twi togwi phaikha. Jotono no sari kaham, hinkhe nok nukha na tabuk ama bai baba ayang asramo thango chini nok gana ni asram. Ama bo twi tugui phaikha, hinkhe tini hinkhe babu phainai khana ama nogo thangnai hinwi babu tini na phainai hinwi tongo. Mane tini phai khana phungai thangnai. Hinkhe phungaio ang video khaimani pore olo khe tei tamo phaikha, baba sichakha, babano muthukha, bo sichakha, bono twi tubu rwkha. Hinkhe bini bo soring ta phano aswk kaham khe hamsukya kho. Haini bagwi ang bono mangsa twi twi ma tongo. Hinkhe ang koita dige twi tubu khana, ekta derta rogo twi tubu khana. Puila ama tukui phaikha, er pore khe ang tukukha. Tukui phaima khe tini diboro tei mai chale, waisa horo mai cha sinai hinwi tongo. Belai hayung thangwi tongo ang. Haini bagwi. Emni se mane ani chwrai wngmani olo ang sori komikha, chairok maliya chwrai haimani aswk boni. Hwnkhe tabuk aste aste ani ri rok bo chakya wngwi phaitwi tong sago. Je ri order khai naharjak tong, aborok tak chumui maya, agini blouse tongmani o blouse rok chumui maya hai wngwi tongkha. Hwnkhe amo tang hoite kisa diet khaina nangnai, kom kom chanai, angni phatingni rok chanai. Babu phai tongo, babu khe ayang 5ta rogo se okhornai, tabuk bo duty khai tongo, duty o tongkho babu. Bo hinkhe tabuk no bike twi okhorwi thango, hinkhe babu phaina nai hinwi kisa mangso tubudi hinwi saka, saimaya tubuthuno, tubuthoto, bwkra se phai tongo hinkhe ba. Hinkhe ama khe khwna nago thangnai hinwi tongmani, hinkhe bo khe sao, khwna nago thangna de ama, bo mongolbar dino thangdi, sombar jogo chwng, sombar dino chwng kaisa jaga thangjaknai tongo. Hinkhe oroni ma saichung chwrai narwgwi manglak hinkhe bono amano bo tongdi hinwi saka, reason hinkhe tei kisa chwrai narwk thogano hinwi. Hinkhe babu no kwrwi ba bazaro thangyo. Amo ta diboro ang tei mai chale phungaini mui bo tak diboro khe ama, nwng ta mai cha nai ama? Hinkhe abono aswkno hinkhe tabuk ang aswk chwrai haimani bagwi tak video rok aswk salamjakya, norok aswk kha haima ta wngdi, chajakya ta wngdi ani video rokno chanai, ani video ani bwsani sori hamgra tu kwbang kwbang khe nong nang video khai khai phunuknai, tabuk chwrai haimani bagwi ang aswk camera mobile najakya, camera mane video khai khe ehe ang mai chaya. Khe abono ta khe yang sari kongkha chini yang khe. Khe miya babani ang kaisa norok jara jara online shopping khainai rok borok sai manna FirstCry hinwi kaisa chwrai rokni shopping apps tongo. Khe aro mang nang ani chwraino manwi genji rok se bo tabuk to brand ni kaisa. Naidi norok nukna jara TV tongnai rok Amitabh Bachchan kaisa chwrai twi advertise khaimani, ad khaimani, aro ang aro mang nani bwsano manwi order rwrwi chukgo, mane manwi rok khub kaham, packing khub kaham, khe miya sok paikha o genji, genji abo hinkhe agi tongo, agi bo ang naharjak exercise genji ani babani bagwi, abo khe teisa patla patla, hinkhe kwcham wng bai khe ani bwkra sata, bono genji pai rwphaidi, ang genji pai rwphainai da hai hinkhe borok to sai mano ang babano bazarni genji rok aswk chumjakya, online ni mang se nani chumani, hinkhe ang sata, "Babu nwng rang rwdi, ang online ni order khai rw anw." Hinkhe babu ano rang 200 tega rwkha, nai rwna thangdi hinwi, hinkhe naikha ang, naimani khe je bo je agi chumbai mano abo to jotono month hisabwi se, hinkhe ani baba to tabuk 11 month wngwi tongo, 11 plus wngwi tongkha. Hinkhe aboni bai ang tak bono 12 to 18 month ni naharkha, hinkhe o 12 to 18 month naharnai khe agini o genji rok kwrwi kha ta. Abo hai genji kwrwi kisa o kotor kotor ni alka ri pai. Tabuk imo khe genji ni agini bagwi genji phano kisa ri sok khe tonnai jak. Hai hinwi hinkhe tabuk imo khe ang kaisa set o, kaisa jaga o pasta tongo, pasta ek logi ma painai. Single single pai mano, hinkhe imo khe set ta pura pasta ek logi. Hinkhe abono naharkha, chwng delivery charge code soho najakha ni 541 najakha, hinkhe abo miya sok paimani, mane kaisa chumui se paikha. Hinkhe tak tei kaisa chumui thangkha bini nana bai, hinkhe tai kwthang sajak tongkha, ang nono phunugwi tong bahai. O, bo tang luma hamjak bo tang sori durbol wngwi tongkha ta. Durbol ya de, lumani. Mo kangsa. Abono olo khe mo ang yago twi phunugwi male hai khe ma phunuk sinai, mobile yago nana nango. Mo kangsa naharkha. Mo kangsa. Mo tei kaisa. Hwnkhe mo tei kangsa. Hwnkhe ro eng eng wngwi tongkha. Lumani bagwi, luma hamya bwchamani ba sori haino aram nangjiya lengjagwi tongkha. Baba. Sakla bwsa. Oh. Oh baba. Oh, oh, oh. Ani na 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 kamna nai ani khorang khanai bamjana bagwi. Oh, oh. Phai, phai, phai. Babam, babam. Bino phula rok hamya ko bo. Takhun sori thik niya ko. Baba le. Ang nokno kaisa jinis phunukna tongo. Norok jara jara chanai rok sai mano. Ang hai khe tini nugo, emne tongma sakha. Haphano ang tini se nugo. Jara sai maya rok khe mo tamo hinai hasmula da hinai. Actually khe mo hasmula ya, mo hinkhe chokhubi. Mo tabuk kisa ni toni tongmani tongmano. Bo bau phainai hinwi mangso twi phaikha, khe mangso tongma twi mo twi tongma ang khe puila nugwi hasmula tini tongo. Oro naimanle mo hai, mo hai de se. Khe abono rusugo ang mo. Mo hai khe kisa ma kalo mangso ang hai khe kuchuk bo tongo. Ama khe tak ba bwsano sam tongo, eng eng wngwi tongo, ang jani. Ang bai khe rogo tini chana nango, aro tini chana bai khe phurinani chari khe chao. Ama hai khe tongo. Mangso suna thangkha, sakha songwi painai hinwi. Ama hai khe beng bagwi chari tongo khe. Ang khe tak nok rok khai gana. Nok rok khai nai. Ama no satai sogo, ang tak koi satai sogo tongkha. Mai khe tini ang satai sogwi mano. Ma hinkhe tabuk satrai sonani bagwi hor rwkha dupo. Ayang khe hatrai nai tongo. Satrai sogwi tongkha ama khe tabuk. Mo khe chini room si. Ang hinkhe yang tabuk mangso, kisa mangso rwphaimani mangso songnani bagwi mos mosla ready khaina nai tongo. Hinkhe o dek tukhuksa nukha, dek de hinna tukhuksa hin. Aro hinkhe miyani muya tongkho rwgwi tonmani, abo khe aro khe tabuk muya godok khainai khampui bo bangmani. O dukati sogwina sida. Mo hinkhe mangso, bwtwi twi okrwi tongkha. Mo hinkhe mangso keji kaisa tongo, ar ang iro koita narwkha, ang pakora khai chana hinwi. Hinkhe imo khe mui songnai, bahan kaham kaham sai narwkha. Ar oro khe pakora ni bagwi kisa narwgwi rwkha tang. Sa phai tong, baba chino sa phai tong. Ha? Hwngo kule dadu phaikha, dadu, dadu. Dadu phaikha baba. E, nahankha dadu phaikha himala nahandi. Dadu phaikha himala nahani tongkha. Dadu phaikha. Dadu. Dadu. Hor tangwi phaidi. Hor bo kara mum. Dadu. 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 Ben phaikha hinna. Babo sok paikha, tabuk hinkhe. Horo wngkha tabuk koita rok tamna. Dadu. Babu tabuk gate sona hino, gate khekjak ayang, gate sona hinwi thangwi tongo. Mo hinkhe ang pokora khainani bagwi, pokora khaimani ya, khaisi tongkha ang tabuk naidi nong nang phunugo. Oko, oro ri rwkha pokora ni bagwi, ar oro hinkhe mui wngwi tongo. Tini ni hor ni dinner hinkhe kisa mano. Ani pokora oro tongo, hor pura lem khe ri rwkha. Hor lem khe oste oste tongnai. Ar oro hinkhe maguma muya godok. Gudokjak ya kho. Mui bwtwi tongkho. Abono ani pokora wng thangkhe tei pheresa kisa bok sanai bwtwi komirani bagwi ba kabui tongo. Haini bagwi ang ekhon swlamwi tongkha. Hingkhe tabuk babu phaikha, hingkhe babu bai bamjagwi tongo. Babu bai bamjak khe bo kaibya. Hai simi ang yang swlamwi tongkha ta. Ang mar khe pakora thokjago, hingkhe ang jotobar mangso tu, etobar ang pakora swlamo, hingkhe tini hingkhe ang beson kwrwikha, hingkhe ang babuno sarikha, "Babu, ano 500 beson twi rwphaidi." Hingkhe babu 500 beson twi phaikha, hingkhe tak abo bai etokhon hingkhe sob kisu ri bolwi tonkha, mos mosla rwi, tabuk sudu just babu phaikha hingkhe beson ri bolkha, bolwi tabuk swlamwi tongo. Hingkhe swlam bai pai nono phunukgano bahai wngkha. Thokma tongma nongnai. Ang nije khai nije so thokma tongma hai phano chicken sabo thokjaya to. Tei chicken to ang wak bahan, pun bahan tang chaya no. Takhum bahan hingkhe kisa chamrang chamrang. Wak bahan hingkhe sudang bahan simi chao, poham chaya. Khe pun bahan tang chaya no. O aswk nang tei kono chaya bahan. Ko chicken khe joton chao, mane yathe, bubuk, bukur joton chao. Pun bahan pura bad, wak bahan chamrang chamrang. Takhum bahan chamrang chamrang aswk no ang. O disi tok bahan abo chao no, tok bahan hingkhe chao. Hingkhe tho, tabuk ani pakora wngwi tongo, pakora khaigana, erpore tei phirisa norok malai phio ano. Naibaidi, oro tak ani pakora wngwi thangkha. Pura thasong sukha, thothok sukha, moso yaksi yaksi khe. Tak hingkhe ama oro babano khakalabo thok malis khai tongo, mar kheno kongrai wngwi bukung phephe wngsui tongkha. Hingkhe o bati o khe tam tam nakha ama nwng aro? Maskuloi dal, rosun, rosun bai maskuloi dal. Rosun bai maskuloi dal khe nawi thok rwui tamo horo kutung khe tukha. Gas. Baba, baba, uli sakla bwsa, ukui rok thok. Maskuloi dal bai rosun, oro khe rwui kutung khai tukha. Langma pho pho wngwi tongkha bo. Kongrai wngmani. Yapha tola da? Kete jagwi wari wari mwnwi tongmani khe da? Baba keta yo? Chakla? Ketu ketu? Bono khe ang ama tak thok malis khai tongo, ari yang khe. Ama, babu achukjak, imo khe chini nok gana nana masa. Babuni mobile o phone phaikha. Bolo ada phone khai. Tabuk hinkhe ganti nogo phaikha. Oro, ero khe gudok mui, ko ama gudogwi paikha. Muya bai alu gudok. Hwnkhe oro khe mangso mui, oro khe ang pakora khaimani. Hwnkhe tho ang mai khurui nagana, mai khurbai tei phirisa norok bai malai phio ano. Ani bwsa ta phano thuya ko. Ko. 10ta tabuk khe, 10ta 28 tangma. Hwnkhe ang khe mukturni phai tongkha do, aswk bwtwi mai chai paikha, ang 8ta dige mai chakha. Bo hinkhe ta phano thurani bung thuya. Tamsi khaisa raisa de ar kongrai wngwi bukung aswk kubung khe bo thuya sak bo ang phuru thwi ma sinani. Hwnkhe tinini bagwi aswkno khana tei kisa kwtal video twi norok bai malai phinai ang. Jotono hor kaham, imang kaham nukbaidi. Horni tabuk 1ta tamna nai tongo. Ta phano ma thuya kon. Ar ani bwsa naidi kisa kisa bwchai thang. Ate nang nang no mobile nawi phunukgano. Koita tamwi tongkha. Niko. Naidi. Ero mobile ni bagwi, camera ni bagwi ulta hai wngo. Ero 12ta 53 tamwi tongo. Ar ang khe taksu jora twi ma thuya. Ar bobo thuya kota phano. E baba. Baba. Bupha bwsa solai solai. Ma bude sol baba. Ma bude sol. Baba. Kisa thu, kisa sijao, kisa thu, kisa sijao hai mangsi. Bokong kubung man bo thwimaya khe. Bupha bo ta phano thuya kho, bupha nang tini thona riya. Kita.